Mbote, mbote na beno nyonso, bilandi ya DRTV International, matondo na Wilfried Boba, ina me kubika munu kisika, ni na kuzonza na beno ti na nsangu ya beto ya kukili ya bubu, beto ke zabisa beno bansangu me katuka kuluta lumingu yayi, swalu swalu. Bakonzi ya luzolo, beto ke zaba kuluta na me kutadila inda bansangu ya beto. Beto ke zaba kubanda bansangu na beto ni na nsangu ya Chancelvie, ya kele mwana ina lendaka kuvanda na ba imvu 4. Mwana yayi ke kuvandaka kuna na Nkayi, sika wapi bibuti na yandi, ya vanda tata, ya vanda mama, kele na kimbefu ya itu to ba kele bilawu. Na kutalaka kihonza ina kele na mwana yayi, beto kwendaka kutamba bibuti na yandi kinzonzolo kuna ba kwisaka kuzabisa na beto. Mutindu beno kele na kutala, beto me bakama na mbanza ya Nkayi na kizunga ya Bouenza. Mwana yayi na nkumbu ya Chancelvie, pene ya ba imvu ya mbutama 4, bibuti ya yandi, tata na nkumbu ya Ngubili, mpe mama ya yandi, bau nyonso zole ke belaka kimbevo ya intu to bulawu. Na yau, mwana na nkumbu ya Chancelvie, na kutalaka mutindu kele bibuti ya yandi, kele na kulanda malongi ve mpe kele ve na mavimpi ya mbote. Na yau, beto kele na kukiyufuswa, tata Ngubili na nkento ya yandi, bau nyonso zole kele ve na bibuti samu na kubaka mwana yayi na nkumbu ya Chancelvie, mpe ba kupesa yandi malongi mutindu bana nyonso. Kubika yandi mutindu yayi kele ve mbote. Mbila ya Ngubili, tata ya Chancelvie, kele ti bayina ya ba orphelinat kubaka mwana ya yandi samu na kusala ti luzingu ya Chancelvie kubeba ve, mpe kulanda malongi na bisika me kufwanana. Ni na lumbu ya lundi pe ba kwizaka kufungula lukutakanu ya nene me kwiza kuvukisa ba insi ya Afrika to Afrika ya kati-kati, wapi ba insi me kuzabana na diambu ya bumvwama. Lukutakanu yayi ke sosa banzila samu ti diambu ya bumvwama ke vanda diambu mosi ya zangululu na kati ya kindusulu nyonso na Dutch Nchungu. Kufionginina mbote-mbote wapi mutindu ba lenda kupesa mvingu na bimvwama ya ba insi ya Afrika ya kati-kati kele vana nsasa ya lukutakanu ya mbala 37 yina kufungamaka kilumbu ya ntete ya lumingu yayi beto kele na kintele. Wapi lukutakanu me kuyunzika binama ya luyalu mpe bakalaka ya ndwenga ya kitanda ya Afrika ya kati-kati. Bilumbu tanu ba ke vwanda na kiyekwa ya kusosa banzila ya kupesa bamvutu na mambu ya mutindu na mutindu ke kwamisaka kitanda ya Afrika ya kati-kati. Nyonso yayi samu na kuswasikisa bimvwama ya ba insi yayi samu na nzangululu. Na manima ya lukutakanu yayi, bakalaka ya ndwenga ke sala bantumunu na baluyalu samu ti bau kukindisa bimvwama ya bau. Lukutakanu yayi me salama na lutumu ya CEEAC, ina kele mosi kinkunku ya ba Nations Unies me zabana na bimvwama ya Afrika. Nzila ya mfungudulu bisalu kupesamaka na Mama Ingrid Olga Ghislaine Eboukaba Bakassa, ministre ya kimvwama mpe mwangu ya insi ya Congo. Na manima bakalaka ya ndwenga ina kusolamaka pesaka bamvutu na biuvu ya mutindu na mutindu. Kifwani ni ya mama ministre Eboukaba Bakassa ina kondwaka ve na kuzonzila na manaka ina ya insi ya Congo me tula na sika samu na mambote ya ba Congolais. Kaka pe ni kaka na Dutch Nchumu, beto ke zaba kulanda nsangu ya mabina ya rumba ina me kuzabana na ba insi nyonso zole, insi ya Congo Brazzaville pe insi ya RDC, na kutalaka ti bana zolaka kutula mabina yayi kati ya kinkunku ya nene ya inza. Wapi kinkunku, beto ke zaba kulanda ino. Na inda ya bilumbu zole, bakalaka me zabana na mambu ya kinkulu kusobasanaka mabanza ya bau na mutindu ya kuzangula mabina ya rumba na inza ya mvimba. Ya me zabana ti rumba me kota na inza na mambu ya luzabu ina bilongoki ke banda kutanga. Kaka na lukutakanu yango, mambu ya mutindu na mutindu kufiongoninamaka samu na nzangululu ya rumba mpe samu na buzitu ya ba insi Congo Brazzaville mpe Congo Démocratique. Kianga yango kutalamaka na ministre ya kinkulu Dieudonné Moyongo, yina kusikaka nyonso bakwizaka kukanga na lukutakanu yayi samu na nzangululu ya rumba. mpe samu na buzitu ya bainsi ya Congo Brazzaville mpe Congo RDC. Beto ke zaba kuluta ni na nsangu ya kiadi, nsangu ya mpasi, pamba ve na kutalaka ti kuna na balabala ya Kouyou, na bilumbu katuka kuvioka, ntwenya mosi kwizaka kuzwa lufwa. Samu na kuzaba inki kunatilaka yandi na lufwa, beto ke zaba kulanda eno Bienvenu Pungi Pungi. Ya vandiki ni na ngunga 18 ntwenya yayi ya bakala kuzwaka lufwa na ntangu yandi vandiki kunungisa kisalu ya kusouder pneu na kisika ya yandi ya kisalu, wapi me kuzwama na balabala Kouyou, pene na balabala La Paix, na kitandu ya tatu Poto-Poto. Na kuwaka kimbangi ya bantu ya quartier, bau me kuzabisa ti kana dikubu yayi me kusalama, nyonso samu ti ntwenya yayi kubasisaka ve mupepe na kati ya pneu tekila yandi kunungisa kisalu. Ya kiadi kele ti na kutalaka mutindu menga me kutsamuka na ntoto, yintu me kupasuka mpe ntonzo me kubasika na nganda, yau me kusala mpasi na bantima ya bantu, na kutala mutindu mvumbi me kulala na ntoto. Na kukumaka na sika, bisadi ya inzo ya kibumbulu bamvumbi ya mbanza Brazzaville, bau bakaka mvumbi mpe nataka yau nyonso na lusalusu ya bapulusu yina vandiki na sika samu na lukengolo. Beno sima ti nkondolo luzabu na lweko ya ntwenya yayi me kusala ti yandi kuzwa lufwa. Na kubika nsangu ya kiadi, beto ke zaba kuluta ni nsangu ya nsalasani mpe ngwisani yina kele na kati ya bainsi nyonso zole, mu zolaka kutuba kwandi insi ya RDC mpe insi ya Congo Brazzaville, ni diambu kusalaka ti bakwiza kuvanda na kimoko. Banani vandaka na kimoko? Beto ke kulanda eno. Na nsasa ya kusosa kukindisa ngwisani mpe nsalasani kati ya bainsi ya Congo mpe Congo Démocratique, Jean-Michel Sama Lukonde, ministre ya ntete ya insi ya RDC, kuyambamaka na bimoko na Anatole Collinet Makosso, ministre ya ntete ya insi ya Congo. Kintwadi bakalaka nyonso zole kufenguninaka mutindu bainsi yayi lenda kuzangula bimvwama mingi na nzila ya mambu me tadila lutiliki to mwinda ya mundele. Nyonso yayi samu ti bainsi nyonso zole kukutana ve na mikwamusu. Na kati ya bimoko ya bau, bakalaka yayi me kana kupesa menga ya malumalu na bunkundi yina me kuzinga bainsi ya Congo mpe Congo Démocratique. Bau kondwaka ve kuzonzila diaka na yina me tadila miangu ya mutindu na mutindu ya kele na mfunu mingi samu na nzangululu ya bainsi yayi. Na luzabu ya beno, nkwizulu ya Jean-Michel Sama Lukonde kwaku na Congo kele samu na mbala ya ntete katuka yandi kusolamaka mutindu ministre ya ntete ya RDC. Yandi kele diaka mosi nzenza yina me bakama na mulonga ya bakalaka me kwiza kintwadi na Félix Tshisekedi, mfumu ya RDC. Na lumbu ya mpimpa ya mardi na kukuma na lumbu ya mercredi, inti mosi ya nene kwizaka kubwa kuna na quartier Yoro. Sika wapi inti yayi kwizaka kubwa na zulu ya mapangu tanu, na manima ya kwizaka kulwalisa bantu ya mutindu na mutindu mpe ya kwizaka kupesa lufwa na mama mosi. Bienvenu Pungi Pungi. Beto kele awa na balabala Mongolo, tama mingi ve na dibungu ya Yoro na Mpila, na kitandu ya sambanu Talangaï, kisika wapi inti ya baobab wapi me kulungisa bayimvu 100 kubwaka mpimpa ya kilumbu ya mardi na ngunga 22 na zulu ya malanta ya mapangu tanu. Na kisika yango, kiadi samu ti dikubu yango me kunata lufwa na kento mosi ya bamvula 40, pe bana iya yina me kuzwa mpasi ya ngolo kunatamaka na lupitalu ya CHU. Vraiment, mazono, beto na sala ta na ta port ya Yoro kwaku. Ke sala kwaku na camarade ya beto. Mais na environ de 22h ou 22h45 comme ça, beto wa son ekomosi ya ngolo. Ya me ya bana zonza ekomosi ya ngolo. Ya école yayi. Ya me zonza, yiri camion, me zonza yiri camion ve. Me basika na nganda, me tala na inzo ya bawu. Me tala na inti yayi me kubwa na zulu ya inzo ya bawu. Me zonza, oh, mais chef Elvis, inti yayi me bwa na zulu ya inzo ya beno. Ya me zonza, est-ce qu'il y a des morts? Je ne sais pas, faut d'abord arriver dans le lieu. Beto ke zaba inki na tutila kuna. Tutamaka munduku me kusukuma wa. Inti me nyema bantu na kati ya inzo. Et puis c'est monter na zulu ya inti, monter. Beto me kota na kati kuna, boko intervention sapeur-pompier me kwiza. Ba petit ya quartier me aider beto. Bantu me basika mwa, beto basika bantu ndambu. Après, il y avait la fille là, il me foyer. Kama na kati ya inzo na bana. Donc faut que évacuer mwana mosi, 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 mosi après. Beto me tala mama inti me kangama na kivumu awa, partie ya kivumu inti me kangama yandi. Beto baka tronçonneuse, beto me zenga partie na, beto me nangula morceau ya inti na. Beto na basisa yandi awa, pesa d'abord adala awa, ya me kwenda isi. Na ntwala ya dikubu yayi, bidilu kuwakanaka na lweko ya dikanda. Na ntangu beto kulumukaka na kisika yayi, beto kutaka bakalaka ya mutindu na mutindu, wapi kele na kulomba lusalusu ya bamfumu ya insi samu na kusungika makanda yina me kufwila mpangi ya bawu, bwela pe kupesa maboko na bana kele na lupitalu. Ya ke kiadi, ya ke kiadi. Parce que muntu nyonso, ba ya nkaka ke vraiment na l'hôpital na ba situation mosi, ba état mosi critique. Ni na beto ke na réclamer na Matadi pe ta beto. Mfumu ya luyalu ba pesa beto assistance, beto ke na demander assistance ya bawu. Na luzabu ya beno, kubwa ya inti yayi wapi nsasa me kuzabana ve kele ntangu ya nkaka samu na bamvula me kuluta. Beto ke zaba kutatamana na yina me kutalela bansangu na beto, kasi na mbala yayi na nsangu ya kiadi ve, na kuluta na nsangu ya mikwamusu, mikwamusu ya konso bantangu yina bantu ke kuzwaka na nzila ya alo-alo, na ntangu yina ba ke kumaka na bisika yina alo-alo ke kulutilaka ve na mutindu ya mbote. Ni kuna ba compagnie ke kutalaka mambu ya alo-alo mpe kinkunku ke kusungikaka mambu ya alo-alo kuvandaka na lukutakanu. Vita Silu vandaka kuna, yandi kwizaka kutamba kinzonzolo na yandi na mosi kalaka ya ndwenga kuna na compagnie ya MTN. Na ngonda ya septembre, na kati ya bisalu na beto na ARPCE. ARPCE kwiza kubangula ti banzila ya Pointe-Noire te Brazzaville, to Brazzaville te Ouesso, vandaka ve na bisika ya nkaka, vandaka ve na réseau ya téléphone. Samu na yawu, akwiza kuzonzila beto ke beto fwana ku couvrir ba zone yina, parce que si muntu kuzwa mpasi na kati ya banzila yina, kisika téléphone kele ve, ya zola kuvanda mpasi ya kwiza kubakisa yandi, to kutula yandi maboko, samu na kukatula yandi na kati ya mpasi yina. Alors, na kutala ba difficulté yina banzila nyonso zole yina bandi kupesa na ba consommateur. Alors, MTN na Airtel me kuvukisa mabanza na bawu, mpe ngolo na bawu, pour que bakwiza kutungisa ba site na bisika yina vandaka ve réseau. To basala aussi roaming national, c'est-à-dire que si mosi na bawu ke yandi mosi na kisika yina, yandi ke permettre na ba abonnés ya mpangi na yandi na kuzwa signal mpe na kubokila. Et yina ke sala que bampasi yina beto na kutala bubu yayi na banzila, ya ke banda kudiminuer au fur et à mesure que beto ke kudéployer solution yina beto me kusala beto zole. Bizizi vandaka ya David Gomez. Na mbala yayi beto ke zaba kulanda bizizi ya nkaka ya David Gomez. Mobutu beto ke zaba kulanda yina kuluta na nsangu ya luyalu ya Japon kwizaka kupesa dikabu ya madia na nzila ya kinkunki kutalelaka mambu ya madia. Wapi dikabu kwizaka kupesa na insi ya Kongo samu ti bilongoki kuzwa malongi ya mbote ya kuvanda ve na nsatu na ntangu yina ba ke kuzwa ndongokolo ya bawu. Samu na kuzaba wapi mutindu mpe mukembo ya kwizaka kulutila, beto ke zaba kubokila Dacha Nchumu. Ba million na lutangu ya zole bwela na nkama nsambwadi ya mbongo ya dollar américain kele ni yina luyalu ya insi ya Japon me kwiza kupesa na luyalu ya insi ya Kongo, nyonso na nzila ya PAM, Programme Alimentaire Mondial. Samu na kupesa mvingu na ministele ya malongi ya mbatukulu pe ya katikati, na kutatamana na kudikisa bilongoki na batukolo pene ya 354 na inda ya imvu mosi na kitandu ya insi ya Kongo. Kati ya bizunga ke zaba kuzwa lusalusu yango, beto me kutanga la Likouala, la Cuvette, les Plateaux, le Pool, la Lékoumou, la Sangha pe la Bouenza. Nyonso samu na kutomisa mpe kusala ti bilongoki kulandila malongi na mutindu me fwanakana. Dikabu yango kele ni ba carton ya ba sardine, ba sac ya loso, mpe mafuta to l'huile. Ya kele ni mvwala ya insi ya Japon kwaku na Kongo, tata Hiro minami kupesaka dikabu yango. Nyonso na mantwala ya ministre ya malongi ya mbatukulu pe ya katikati, Jean-Luc Mutu. Beto ke zaba kuluta na nsangu ya dikubu ya nzila yina kwizaka kusalama na lumbu ya vendredi, kuna na quartier Jeanne Vial, wapi dikubu kwizaka kupesa lufwa na ntwenya mosi yina lenda kuvanda na ba imvu penepene na 30. Beto ke zaba kulanda eno. Bidilu, kiadi, vandi kumonika na bizizi ya bantu, na dikubu ya nzila kusalamaka kilumbu ya vendredi, na mbwabanu ya banzila ya nene Trois Martyrs mpe Bweta Mbongo na quartier Jeanne Vial. Sika wapi ditoma ya nene, ba me bokila poids lourd, kudiataka ntwenya mosi ya ba imvu pene na 30, na nkumbu ya Ndombe, kibutuki ya RDC. Vandi sosa kusabuka goudron ya Trois Martyrs. Ndombe vwandiki kitekisi mapa na banzila mpe yandi katukaka kusumba mapa na boulangerie yina kele na simu ya nzila. Diambu ya mpasi mpe kiadi pamba ve nzutu ya Ndombe kukangamaka na insi ya pneu ya ditoma yina kudiataka yandi na kuzengaka yandi na katikati, mpe kitini ya makulu mpe ndambu ya kivumu ba kukatulaka yau na inda ya bangunga 4 na bapulusu me zabana na kupesa lusalusu na to ba sapeurs-pompiers. Samu na bizingi, diambu yayi me kuma pamba ve ba frein ya ditoma kubebaka mpe ba me kuzabisa ti matoma ya mutindu yayi fwana kutambula kaka na mpimpa samu makubu ya mutindu yayi kusalama diaka ve. Na luzabu, ditoma yango kudiataka mpe mama mosi na mwana ya yandi, kasi bau yayi kele na lopitalu. Kina ti ditoma yango kele na maboko ya bapulusu. Beto me katuka kulanda Charvin Mabiala, yi me katuka kupesa beto nsangu ya kiadi yayi. Beto ke zaba kwenda kuna na Nkayi. Na Nkayi sika wapi mvula yina kwizaka kunoka na bilumbu me katuka vioka, kunataka mikwamusu na bizingi yina ke kuvandaka kuna nzila na kondila na diambu ya kukondwa ba caniveau yina ke kusala ti maza kuluta na mutindu yina me kufwanakana na kutalaka ti bamvula yina kele na kunokaka konso bilumbu yayi, ya kele bamvula nene pe kuna mutindu vana me kuzonza ti ya kunataka mikwamusu. Samu na kuzaba mikwamusu yina mvula ya kwizaka kunoka, beto ke zaba kulanda eno Dati Nchumu, kasi bizizi ya Denis Padison. Na ntangu ya bamvula na bambanza mingi ya insi ya Kongo, maza ya mvula ke diamisaka bainzo pe mampangu. Kifwani na mbanza ya Nkayi na kizunga ya Bouenza, na kizunga ya ntete Mwananto, na quartier Capable, wapi kisika maza ya mvula kudiamisaka quartier. Nyonso samu ti banzila ya quartier kele ve na ba caniveau samu na kunata maza yango. Na kutalaka mambu ya mutindu yayi, bayina ya quartier me kuma na wonga mingi pe bayakaka me banda kukima quartier. Nyonso samu na kukima makubu ya mutindu na mutindu. Na imvu me kuvioka na ngonda ya octobre, luyalu kupesaka lusalusu na bayina ya quartier Capable na ntangu maza kukotaka na kati ya bainzo pe mapangu ya bau. Samu na imvu yayi, nsatu ya bau kele ti bantwadisi ya insi kuzwa bamvutu na diambu yayi wapi kele na kukwamisa bau. Beto kwiza kuvutuka na mbanza kimfumu Brazzaville, sika wapi luyalu me kwiza kuzwa banzengolo ya kwiza kukatula misiku ya nkaka yina ba kwizaka kutula samu na diambu ya kusosa banzila ya kukanga kihoni ya coronavirus yina kele na kutalisaka inza mpasi. Na kutalaka ti malembe malembe insi ya Kongo kele na kusosa banzila samu na kwiza kumanga kimbefo yayi, ni kuna pe na kutalaka pe ti bafeti ke na kwizaka bana ya insi ya Kongo ya kele na bilumbu yina ba ke zaba kulutisa bafeti ya bau, na ntangu yina ba ke zaba kukatula bangunga yina luyalu kwizaka kuzwa misiku ti muntu lenda kuvanda na ngani ve ti mutindu ba kubokilaka ya na lumputu couvre-feu. Nyonso beto ke zaba kulanda eno. Na lukutakanu ya bakalaka ya kinkunku yina kele na kiyekwa ya kunwanisa COVID-19, kifwani mosi na lukutakanu ya baministre ya luyalu, bau yayi me kwiza kukulula banzengolo ba bakaka samu na kunungisa pe kukanga nzila na kiwoni ya coronavirus. Na yau couvre-feu me kunatama bilumbu ya sabala mpe dimanche na bangunga ya 23h tii 5h ya suka. Mpimpa ya bilumbu ya le 24 décembre pe ya le 31 décembre, couvre-feu ke vwanda ve. ve. Mpe bantu ke kembila bilumbu yango samu na mbutukulu ya Mwana ya Nzambi, mpe samu na kukota na imvu ya mona to 2022. Ba me kwiza kukatula mpe manaka coup de poing mpe ke pesa inswa na bayina zola kusimbisa makwela ya bau na kusala yau, ya vwanda na inzo ya bibuti to na ba commune. Ba me kwiza diaka kubwela kilumbu mosi samu na bayina ke kutekisaka na bazandu kati ya bilumbu nsambwadi ya lumingu. Wapi ke sala ti bazandu ke banda kufungama bilumbu sambanu. Bana insi fwana kulakisa mukanda ya bansamba ya COVID-19 to passe sanitaire na ba administration ya luyalu mpe ya busina. Bana ya insi fwana kutatamana na kulwataka ba masque to cache-nez ntangu nyonso. Beto ke zaba kusukisa bansangu ya beto ni na kuluta kuna na kwenda kuna na Okoyo, ya kele bwala mosi yina vandaka mpasi kana mwana me kwiza kuzwa kizama ya BEPC, samu ti ntongokolo vandaka me kusuka kuna, kasi bwala yayi to district yayi imeni ba me kwiza kuzwa lukolo ya malongi ya kati-kati to ni na kutuba ti ba me kwiza kuzwa lycée. Samu na kuzaba wapi lycée ba me kwiza kuzwa, mpe wapi mutindu ya me banda kulutila kuna, beto ke zaba kulandeno. Na mbanza Okoyo na kizunga Cuvette Ouest, mwinda ya mundele kele ve. Bizingi ke kusadilaka kaka ba groupe électrogène to pe bisalulu yina ke kupesaka mwinda ya mundele na nzila ya ntangu to ba plaque solaire. Atako ba poteau yina ke kunataka mwinda yango kele, kasi ya kele kaka mutindu bifwiti. Ata kima mosi ke kusalaka ve. Bizingi ya Okoyo me kutalisa manyongi ya bau, pamba ve mwinda ya mundele ke kusadisaka bantu mingi sundila na mpimpa, sika wapi kuzieta ke kuvandaka diambu ya mpasi. Na kutalaka ti banyoka mpe bima ya mutindu na mutindu lenda kuvanda na nzila. Ndombolo ya bizingi ya district ya Okoyo kele ti mwinda ya mundele kuma na bwala ya bau, na kutalaka ti mwinda yango me kukumaka imeni na bwala Bundi, wapi bwala kele kaka na ba kilomètre 72 yina kele na kukabula bau. Matondo, mu kwendaka na mwa lumbangu mingi na kuzonza ti bwala yayi to district ya me kwiza kuzwa lycée, kasi ya vandaka nsangu yina beto me katuka kulanda na Charvin Mabiala na ya me kutadila kondolo ya mwinda ya mundele kuna na district ya Okoyo. Beno tala batata, bamama, bena nyonso ya DRTV International, na nsangu ya beto me kwiza kusukisa bansangu nyonso yina mu vandaka na yau, ya me bikanaka na munu ni na kuvutula matondo. Matondo na équipe technique, matondo pe na beno nyonso bantu me katuka kulanda bansangu ya beto. Beno bikana mbote.